Hola, el día de hoy vamos a hablar acerca de la presión arterial. Nuestro grupo está conformado por Alexander Montenegro, Aleidi Muñoz, Natalie Paucar, Micaela Salazar y mi persona, Cisne Chillán. ¿Qué es la presión arterial? La presión arterial es la fuerza ejercida por la sangre sobre las paredes arteriales. Los valores normales de la presión arterial con respecto a la presión sistólica son menores a 120 milímetros de mercurio. Con respecto a la presión diastólica son menores a 80 milímetros de mercurio. Los valores elevados de la presión arterial con relación a la presión sistólica son de 120 a 129 milímetros de mercurio y con relación a la presión diastólica son menores a 80 milímetros de mercurio. Latidos de Korotskov. Estos son los sonidos que se escuchan durante la toma y determinación de la presión arterial utilizando un procedimiento no invasivo. A medida que la presión arterial disminuye, se escuchan ciertos sonidos con ayuda del fonendoscopio, el cual se coloca sobre la arteria humeral o braquial. Estos ruidos se escuchan por 5 etapas. En la etapa 1 el ruido es moderadamente intenso y golpeante. Este corresponde a la presión arterial sistólica. En la etapa 2 el ruido es de tipo soplo o menos rasposo. En la etapa 3 el ruido es golpeante, suave y menos nítido, es decir, que no se escucha claramente. En la etapa 4 disminuye la intensidad del ruido y finalmente en la etapa 5 es el silencio, el cual corresponde a la presión arterial diastólica. La presión arterial puede alterarse por diversos factores y entre ellos está la obesidad o sobrepeso, la falta de actividad física, el consumo de alcohol, tabaco y drogas. No solo aumenta de inmediato la presión arterial de forma temporal, sino que las sustancias químicas que contienen pueden dañar el recubrimiento de las paredes de las arterias y dañar el músculo cardíaco. El potasio ayuda a equilibrar la cantidad de sodio en las células y un equilibrio adecuado del mismo es fundamental para mantener una buena salud del corazón. Si no se obtiene suficiente potasio con la dieta o se pierde demasiado debido a la deshidratación u otras afecciones, el sodio puede acumularse en la sangre y puede hacer que el cuerpo retenga líquido, lo cual aumentaría la presión arterial. Por último, los altos niveles de estrés pueden provocar un aumento temporal de la presión arterial. Las causas de la hipertensión como enfermedad dependen mucho de la edad. Esta enfermedad es más común en mayores de 35 años de edad, en lo cual influye la herencia, el sobrepeso, si es un paciente que consume mucha sal o la presencia de diabetes. Pero en general los pacientes hipertensos adultos no tienen una causa definitiva. En personas menores de 35 años, la causa no es tan desconocida. Puede ser por una serie de enfermedades como la insuficiencia renal, enfermedades endocrinas como problemas de tiroides, problemas de las glándulas suprarrenales, estrecheces arteriales congénitas. Y en estos pacientes es importante tratar de establecer la causa de la hipertensión arterial porque el paciente se puede curar por completo. Para la técnica de palpación, primero lo que vamos a hacer es preguntar al paciente si ha tomado alguna bebida energética o café. No. En este caso, el paciente no ha tomado, entonces procedemos a lo que es a tomar la presión. Primero vamos a comenzar asegurando que las piernas del paciente estén ligeramente separadas y que el brazo esté, pégate un poco por favor, esté en una manera en la cual no está haciendo fuerza. Antes de iniciar, vamos siempre a asegurar lo que es la pera y procedemos a colocar al paciente. Permiso para colocar, por favor. Vamos a verificar que esté la flecha en la arteria braquial. Siempre recordar que es 2 dedos por encima del codo. Y aseguramos. Seguido de esto, vamos a colocar el tensiómetro y vamos a tomar la presión radial. Una vez que tengamos aquí la presión radial, vamos a subir lo que es 20 milímetros de mercurio. Y empezamos a subir de 20 en 20
hasta dejar de sentir la presión. Subimos otros 20 más y vamos a soltar lentamente la perilla. Bien, en este caso obtuvimos como presión sistólica 110. Es importante decir que en la toma de presión palpatoria solo se puede obtener la presión sistólica y no la diastólica. Para la técnica auscultatoria vamos a necesitar el fonendoscopio. Este debe de estar las ojivas para adelante. Lo que sí también tenemos es el diafragma y la campana. Es muy importante saber si está con seguro el sonido del diafragma, ya que este lo bloquea. En este momento voy a quitar el seguro. Llevamos el diafragma a lo que es la arteria y vamos a subir 20 milímetros de mercurio. Hasta que empecemos a dejar de escuchar. Y soltamos. En nuestro paciente, el primer ruido que se empezó a obtener es desde 109 a 110 milímetros y bajando. Dejó de sonar en 75. Esto quiere decir que nuestro paciente tiene de 110 a 75 milímetros de mercurio. Como conclusión tenemos que es importante conocer ambas técnicas para tomar la presión, ya que esto nos permitirá diagnosticar y tratar a tiempo la hipertensión. Como recomendaciones para disminuir la presión arterial alta sin medicamentos y reducir el riesgo de enfermedades cardíacas, es importante adquirir nuevos hábitos de vida saludable, como por ejemplo hacer ejercicio regularmente, llevar una dieta saludable en el que se evite en lo posible la ingesta de bebidas alcohólicas, de drogas o de tabaco. También es importante reducir el consumo de sodio y de cafeína.